Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muotc, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yienc, maiv goiv yienc. Maaih njang-laangc caux hnaangx dauh yiem ninh nyei nza'hmien, bun mbuo baamh mienh orn-lorqc, bun lungh ndiev mienh orn-lorqc. Yesu zoux njang dorh jauv, bun hmuangv nyei mienh mangc buatc, haih singx jiex ganh muangx Ziouv, haih singx jiex zuqc ganh Ziouv. Yesu gengh hlo haic, caux yie baaux Yesu gengh hlo haic, lomh nzoih haih buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorn yaac zoux setv mueiz, jiez gorn yaac zoux setv mueiz. Zuov dauh benx yietc dauh, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh. Ba'gi yungh se Yesu, ba'gi yungh Dorn se Ziouv. Yesu gengh hlo haic, caux yie baaux Yesu gengh hlo haic, lomh nzoih haih mbuox Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh hlo haic, mbuo hlang jiex maanc mbuox, puix duqv yie mbuo ceng. Yie hnyouv oix gorngv Yesu gengh hlo haic, Tin-Hungh gengh hlo haic. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv. Hnangv deix zungv nzung gorngv nor, Ziouv za'gengh puix duqv yie mbuo ceng. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ih ndorm haih maaih maengc ziangh, haih zungv gapv zunv yiem naaiv daaih fu-sux Ziouv, haih ceng Ziouv yiem deix zungv nzung. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv ih ndorm bun yie mbuo nzieqc nzingc nyei haih muangx taux Ziouv nyei waac, daaih tiuv yaac daaih goiv yienc yie mbuo nyei hnamv nyei zungv jauv, bun yie mbuo haih hnamv horpc Ziouv nyei eix wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv, zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu zoux yie torngv-baaix, Ziouv yaac zoux yie nyei domh qaqv. Yie maiv kuonx hnyouv naanc zingh nzauh kouv, Ziouv yaac tengx yie benx sux. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie zien doic, ninh yaac zoux orn hnyouv nyei Ziouv. Yie yiem seix zaangc maaih Ziouv tengx yie, Ziouv yaac yietc liuz hnamv yie. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu goux yie yietc liuz, ninh yienv yie yangh horpc nyei jauv. Yie hiuv Ziouv gengh zoux longx bun yie, yie ziouc maiv caax haaix nyungc. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, yie oix ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu zoux yie nyei Ziouv, nyungc-nyungc fuqv se Ziouv ceix bun. Yie tov fongc horc ziangh maengc zingh ginx, zingh nyeic ziangh hoc cing zoih. Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa, Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc. Ephesians chapter 5, verse 21. Janx nyei hoc-dauh mbuo juangc jienv doqc taux norm series, Janx gorngv Building Marriage God's Way. Ei Ziouv ceix jaa. Ih hnoi benx da'nyeic ginc, part 2. Liuz mbuo mienh nyei waac gorngv laanh mbuoqc laanh. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux oc, ei Ziouv ceix jaa yiem laanh hnamv laanh. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, ei Ziouv ceix jaa yiem laanh mbuoqc laanh. E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc oc. Se gorngv mbuo buatc maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi. Mbuo mienh nyei sou yiem wuov 1731 wuov minc. E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc. Ephesians chapter 5, verse 21. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh, weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Laanh mbuoqc laanh weic mbuo taaih Giduc. Ceix jaa ei Ziouv oc, fai ei Ziouv ceix jaa da'nyeic nyungc naaic, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Hnangv nor mbuo juangc jienv tov Tin-Hungh njaaux taux mbuo hnangv nor laanh mbuoqc laanh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih se hnamv mienh nyei Gorn. Meih heuc yie mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Zaangc Diex, meih bun meih nyei Dorn, Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh. Ninh zoux nyei nyungc zeiv ninh mbuoqc. Ninh zoux doz mienh benx dauh baamh mienh. Ninh zoux nyei ninh nyiemc ganh zoux faix, tengx ninh nyei sai-gorx mbuo nzaaux zaux, biux mengh taux ziex nyungc ninh zoux nyei nyungc-nyungc ei Ziouv nyei za'eix, ei Zaangc Diex za'eix mbuoqc jienv meih. Njaaux taux yie mbuo, Zaangc Diex, heuc yie mbuo hnangv naaiv laanh mbuoqc laanh weic ceix yie mbuo nyei jaa. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo qiemx zuqc nyei haaix nyungc, maaih deix zungv gorngv cuotv, Ziouv meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Tov meih zaah mangc taux yie mbuo nyei hnyouv, longc meih nyei waac nuqv taux yie mbuo nyei maengc, nuqv taux yie mbungv-fim mbungv-daux, norm-norm dorngx, ndo jiex nyei dorngx, dongh mienh mangc mv buatc nyei dorngx. Tov Ziouv nyei waac haih nuqv taux naaic, haih yienc haih zorc, bun yie mbuo haih benx wangc siangx nyei mienh, haih benx wangc siangx nyei jaa yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo duqv juangc jienv hnangv yie gorngv nor, duqv juangc jienv hoqc taux ei Ziouv ceix jaa. Jiex daaih da'yietv ginc mbuo hoqc taux oc, ei Ziouv ceix jaa yiem laanh hnamv laanh. Ih hnoi oc, ei Ziouv ceix jaa oc, yiem laanh mbuoqc laanh. A'jang yiem Ging-Sou ninh gorngv duqv mengh nyei oc, E^fe^so Sou da'5 zaang 21 yiemc ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh. Weic haaix nyungc oix zuqc laanh mbuoqc laanh? Weic zuqc oc, weic zuqc mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Se gorngv mbuo mbuoqc doic nyei mienh naaic, mbuo taaih Tin-Hungh. Pou-tong nyei mienh naaic, mbuo mv oix mbuoqc mienh. Pou-tong naaic hnangv nor, mbuo mv oix mbuoqc haaix dauh, mbuo mv oix submit. Janx nyei waac gorngv, mbuo mv oix mbuoqc, mbuo mv oix ginv yiem mienh nyei hatc maaz ga'ndiev. Mv baac sienx Yesu mienh se mv zeiz hnangv pou-tong nor. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh. Da'yietv oc, weic zuqc dongh mbuo sienx Yesu nyei norm ziangh hoc, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx nyei ziangh hoc naaic, mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh mi'aqv. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, zinh ndaangc naaic mbuo mbuoqc mienv, zinh ndaangc naaic mbuo ei mienv. Liuz wuov zuqc hnoi yiem mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo yienc oc, mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh. Weic naaiv jienv nyei oc, se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo cingx daaih haih laanh mbuoqc laanh, lengc jeiv yiem jaa nyei jauv. Se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv gunv dorng jaa i hmuangv nyei mienh oc, ninh mbuo mv haih laanh mbuoqc laanh. Mv zuqc hnoi maaih deix ninh mbuo gorngv, yie mv gaengh dorng jaa mienh naaic, hnangv haaix tengx duqv yie oc? Mbuo mv gaengh dorng jaa daaih dangh nziouv zanc mbuo maaih ziouc dorng jaa nyei. Mbuo dorng liuz jaa, mbuo maaih fu'jueiv, mbuo maaih fun, mbuo maaih faqv, dongh mv gaengh dorng jaa nyei. Mv deix jauv naaiv jienv nyei mbuo hoqc taux, mbuo haih cai njaaux taux ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo gorngv dorng jaa liuz duqv ziex ziepc hnyangx oc, mv gunv dorng jaa daaih duqv ziex hnyangx nyei baac, mbuo mouz laanh nyei jaa naaic mbuo haih zorc. Mbuo haih zorc mbuo nyei jaa gauh benx wangc siangx jaa, gauh benx longx nyei jaa, gauh haih ei jienv Ziouv nyei waac ceix mbuo nyei jaa. Naaiv jienv nyei oc, dorng jaa daaih lauh nyei mienh mbuo maaih ziex nzunc mbuo gorngv deix baav naaic lauh daaih mbuo benx, Janx nyei waac heuc complacent. Mbuo benx dongh wuov guenx mi'aqv oc, haaix nyungc baih guenx mi'aqv, liuz mbuo mv mangc taux mbuo ganh. Ih hnoi bun qangx mbuo mangc taux mbuo ganh nyei jaa oc, mbuo se laanh mbuoqc laanh nyei fai yiem mbuo nyei jaa naaic? Da'yietv oc, mbuo mangc gaax mbuo se mbuoqc Tin-Hungh nyei fai. Ei Ziouv ceix jaa nyei mienh naaic, da'yietv oc, laanh hnamv laanh, da'nyeic nyungc oc, yiem laanh mbuoqc laanh nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, Janx-Gikc waac naaic gorngv taux mbuoqc wuov joux waac naaic jienv nyei, ninh mbuo yiem baeng zoux zorqv cuotv daaih wuov joux waac naaiv. Hnangv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo mingh zoux baeng nyei mienh naaic, mv maaih haaix dauh aapv mbuo oc, mbuo ganh ginv mingh mbuoqc. Se gorngv meih zoux baeng nyei mienh, meih zuqc mbuoqc baeng-ziouv, general oc, liuz nor meih ginv mbuoqc ninh mbuo, ginv muangx ninh mbuo, ginv ei ninh mbuo, weic zuqc meih ginv. Naaiv jienv nyei oc, mv joux waac hnangv nor, hnangv zoux baeng nyei mienh ginv mingh muangx dorh zoux gauh hlo deix wuov deix baeng oc. Mbuoqc se yiem ganh dauh mienh nyei, Janx nyei waac gorngv mbuo zuqc ginv bun yiem ganh dauh mienh nyei hatc maaz ga'ndiev. Mv zeiz gorngv aapv oc, mv zeiz gorngv aapv, mv baac mbuo ginv mingh yiem mienh nyei hatc maaz ga'ndiev, laanh mbuoqc laanh hnangv nor, mv maaih mienh aapv duqv. Aapv nor, zorngv mbuoqc nyei jauv naaic, mv maaih haaix dauh aapv duqv meih mbuoqc. Ih hmuangv naaic, mv maaih haaix dauh aapv duqv auv mbuoqc ninh mbuo nqox, mv maaih aapv duqv nqox mbuoqc auv. Cuotv liuz ninh mbuo i hmuangv naaic hiuv duqv gorngv haih mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, liuz se daaih haih laanh mbuoqc laanh. Mbuo mangc jienv naaiv oc, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Liuz gengh zien nyei cuotv daaih naaic, doic jiex doic naaic hnangv nor. Mv maaih haaix dauh gorngv oc, yie naaic yie mv mbuoqc Tin-Hungh oc, haih mbuoqc ganh dauh mienh, lengc jeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz ga'ndiev naaic mbuo zuqc ginv. Mbuo zuqc ginv mbuoqc weic zuqc mbuo ginv sienx Yesu. Dongh mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh. Yesu Giduc zoux mbuo nyei nyungc zeiv oc. Yesu hnangv naaiv zoux mbuo nyei nyungc zeiv oc. Mbuo mangc taux mbuoqc wuov joux waac Yesu ganh zoux oc. Ninh zoux singx dorn oc. Dongh ninh doz benx dauh baamh mienh, ninh gorngv ninh guangc jienv ninh njang-laangc njiec daaih benx dauh baamh mienh. Nyungc-nyungc ninh zoux nyei, ninh ei jienv Zaangc Diex, mbuoqc jienv Zaangc Diex nyei za'eix zoux. Liuz mbuoqc taux ndongc haaix bun mbuo mangc taux, mbuoqc ndongc haaix, mbuoqc naaic yaac muangx oc, yaac nyiemc ganh zoux faix. Mbuoqc gorx taux ninh zungv tengx ninh nyei sai-gorx mbuo, ninh zeix daaih nyei mienh nzaaux zaux. Naaiv fih hnangv nyei oc, zoux nqox nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv heuc mbuo zoux auv, zoux nqox mienh zuqc hnamv ganh nyei auv, zoux auv nyei mienh zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Mv baac se gorngv zoux nqox nyei mienh oc, haih benx dongh wuov kuv bou nyei mienh, kuv bieiv nyei mienh, kuv nqox nyei mienh oc, horpc zuqc hnangv Ziouv nor nyiemc ganh zoux faix. Longc ninh nyei ziangh hoc oc, longc ninh nyei ziangh hoc, longc ninh maaih nyei zoux nyei sic weic haih biux mengh taux ninh hnamv ninh nyei auv, siev ninh nyei maengc weic ninh nyei auv. Wuov nzunc hnoi hungh heic nyei bun nyungc auv, dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei auv, hungh heic nyei bun ninh mbuoqc ninh nyei nqox. Naaiv jienv bun mbuo, cuotv liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie gorngv cuotv liuz sienx Tin-Hungh mienh haih hiuv duqv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih mbuoqc laanh mbuoqc laanh lengc jeiv yiem jaa naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc oc, haaix dauh baac yiem jaa naaic oix zoux hlo hnangv, oix zoux dongh ninh zuqc wuov dauh hnangv. Mbuo mangc taux naaiv oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv hoqc taux mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buatc oc, mbuo nyei jaa haaix dauh baac ninh mbuo jiez gorn mbuoqc Tin-Hungh nor, ninh mbuo jiez gorn mbuoqc laanh. Mbuo mangc Tin-Hungh naaic ninh mv zuqc zuqc oc. Mienh dorh ninh mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zungv klo weic mbuo nyei zuiz zuqc diev. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, ih hnoi yie bun mbuo mangc taux i nyungc oc. Da'yietv oc, mbuo zuqc hoqc mbuoqc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nor, mbuo se daaih haih laanh mbuoqc laanh. Naaiv ceix jaa yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, i nyungc hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Hnangv nor mbuoqc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh hnangv Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc ninh hnangv nor gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh fai sienx Yesu nyei mienh naaic maaih eix leiz gorngv ninh mbuo ginv sienx Yesu naaic maaih eix leiz gorngv yie ginv bun Yesu gunv. Ginv yiem Yesu nyei hatc maaz ga'ndiev. Sienx Yesu naaic maaih eix leiz hnangv nor, ginv submit bun Tin-Hungh, yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz ga'ndiev. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo ei ninh nyei za'eix, ei Tin-Hungh za'eix, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv biux mengh taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, da'yietv bun mbuo mangc taux zien sienx Tin-Hungh nyei jauv Ging-Sou naaiv njaaux taux. Lomaa Sou da'1 zaang da'1 yiemc gorngv, Yie, Baulo, zoux Yesu Giduc nyei bou. Tin-Hungh ginv yie daaih zoux gong-zoh yaac paaiv yie zunh kuv fienx. Ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv fai gunv mbuo nyei maengc naaic hnangv Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc, da'10 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Weic meih mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Ninh gorngv dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu, mbuo ginv mbuoqc Yesu, ginv muangx Yesu, ginv yiem Yesu nyei hatc maaz ga'ndiev. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Mbuoqc Tin-Hungh oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo muangx longx daaih naaiv oc. Mbuoqc Tin-Hungh meih nyei siang-ziouv. Yiem meih sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, meih mbuoqc Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh benx meih nyei siang-ziouv. Meih nyei loz nyei oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, wuov zuqc hnangv naaiv ninh gorngv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv yiem Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan. Weic zuqc meih sienx Tin-Hungh daaih oc, mienv Tin-Hungh naaic benx meih nyei siang-ziouv. Liuz wuov zuqc hnoi meih ngaengc jienv meih nyei loz-ziouv, mienv nyei hungh, Saadaan mienv. Ngaengc naaic se maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc souv wuonv doix-dekc taux. Souv wuonv doix-dekc naaic ngaengc eix leiz hnangv nor. Mv daan hnangv oc, mbuo maaih eix leiz gorngv taux gorngv mbuo mv zeiz yiem mbu'ndongx nyei ziangh hoc. Naaiv yie loc gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei naaic, Mbuoqc Tin-Hungh nyei naaic mbuo mv haih yiem mbu'ndongx. Mv haih gorngv yietc diuh laatc fai maaih i maengx zaux kaeng jienv oc, liuz caaiv deix mv bung, caaiv deix bung, mv zeiz hnangv nor. Mbuo mv haih souv mbu'ndongx. Mbuo zuqc souv oc, naaiv eix leiz hnangv nor. Mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh yiem mv bung oc, mienv yiem mv bung nor, mbuo zuqc yiem Tin-Hungh mv bung. Mbuo mv haih souv jienv naaiv mbu'ndongx gorngv yie maaih deix yiem deix mv bung, maaih deix yiem deix mv bung oc. Deix baav tov deix Tin-Hungh tengx, mv baac deix baav zoux deix mv nyungc jauv, mienv nyei jauv fai oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv haih hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Sienx Tin-Hungh mienh Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yiem Yaagorpc Sou da'feix zaang da'feix yiemc ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv duqv fai caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win? Haaix dauh ninh gorngv dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Caux Tin-Hungh souv nyei mienh, caux mienv doix-dekc nyei mienh, caux zuiz doix-dekc nyei mienh, caux baamh gen doix-dekc nyei mienh aeqv, mbuo mangc duqv cing, mangc duqv hiuv nyei. Weic naaiv mbuo jangx duqv nyei haah, Mose faaux wuov mbong gu'nguaaic mingh oc, ninh zipv jienv 10 diuh lingc njiec oc. Mienh yiem ga'ndiev zaangc zienh oc, yiem ga'ndiev zaangc zienh. Wuov nzunc hnoi ninh njiec daaih ninh gorngv oc, haaix dauh yiem Ziouv wuov bung daaih yiem yie naaiv. Nor wuov nzunc hnoi yiem Ziouv wuov bung oc, haaix dauh caux Ziouv oc, muangx Ziouv nyei mienh cuotv daaih caux ninh mbuo yiem naaiv. Mv baac dongh mv muangx Ziouv wuov deix yiem wuov oc, zuqc hoic, zuqc dingc zuiz, zuqc daic. Naaiv jienv nyei mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh yiem Ziouv wuov bung, mbuo baaux nzung oc, haaix dauh yiem Ziouv wuov bung oix zuqc fu-sux Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei siang-Ziouv Tin-Hungh, loz nyei Ziouv oc, zinh ndaangc oc, mienv oc, weic zuqc mbuo guangc naaic, mbuo mv mbuoqc mienv aqv, mbuo daaih mbuoqc Tin-Hungh, mbuo daaih muangx Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, weic zuqc zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei mienh, mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev, mv baac weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mbuo duqv bungx nqoi. Ih zanc mbuo yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz, mbuo caux Tin-Hungh souv, mbuo doix-dekc taux zuiz, mbuo mv zuqc zuiz ndoh jienv mbuo, mbuo caux ninh juangc jauv yangh yiem Ziouv wuov bung. Naaiv jienv nyei bun mbuo duqv njoux nyei mienh aeqv, biux mengh yiem ninh mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Meih hnangv naaiv hiuv duqv dauh mienh aeqv, zien sienx Tin-Hungh oc. Ging-Sou ninh gorngv mienh hiuv duqv meih mbuo zoux nyei sai-gorx weic zuqc mbuo maaih laanh hnamv laanh. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux jiex daaih wuov norm buoqc zaangc oc. Da'nyeic nyungc oc, mienh hiuv duqv mbuo zoux nyei sai-gorx weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh, mbuo dorh mbuo ganh mingh yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz nyei ga'ndiev. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh, ei Tin-Hungh waac. Maaih leiz se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh nyei waac gunv jienv mbuo, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Mbuo jiez gorn mbuoqc Tin-Hungh waac. Hnangv norm dorngx buatc Tin-Hungh waac gorngv taux mbuo nyei maengc, dongh zuqc taux mbuo nyei maengc, mbuo jiez gorn yienc daaih mbuoqc ninh, ei ninh, muangx ninh waac. Mv zeiz mienh aapv oc. Mbuo daaih naaiv, naaiv jiu-baang mv haih aapv mbuo zoux haaix nyungc. Gengh zoux mv benx gorx, jiu-baang haih zorqv cuotv jiu-baang mienh hnangv. Mv maaih haaix dauh haih aapv mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Mbuoqc Tin-Hungh naaic mbuo ganh zuqc ginv weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuoqc Tin-Hungh naaic benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo. Mbuo mv haih gorngv oc, yie sienx Yesu mienh. Maaih deix naaic hnangv nor, yie bun mbuo mangc taux naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv baac mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Naaic hnangv nor, naaic gorngv nyei waac naaic gengh doix-dekc gorngv Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo mv haih gorngv yie sienx Yesu nyei, mv baac yie mv ei Tin-Hungh nyei waac. Yie sienx Yesu nyei lorqc, mv baac yie mv ei Yesu nyei waac. Naaic meih hnangv nor sienx, zorqv meih mv ei ninh waac. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv naaic mbuo nduov mbuo ganh hnangv. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic sienx maiv lamh longc. Mienv oc, dongh zinh ndaangc mbuo zaangc wuov dauh, mv baac sienx gorngv maaih Tin-Hungh nyei weic zuqc ninh buatc jiex Tin-Hungh. Mv baac ninh sin zinx jienv yiem. Yaagorpc gorngv oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh hiuv duqv maaih norm ziangh hoc ninh zuqc dingc zuiz aqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx oix zuqc ei jienv zoux, sienx oix zuqc mbuoqc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo zuqc bun Yesu nyei hatc maaz gunv mbuo nyei maengc, oix zuqc bun Tin-Hungh nyei waac, ninh, Tin-Hungh nyei waac naaiv maaih hatc maaz gunv mbuo nyei maengc. Jienv naaic haaix nyungc Tin-Hungh gorngv nyei waac naaiv jienv nyei mbuo jiu-baang hnangv nor. Maaih ziex nyungc mbuo zoux benx mbuo pou-tong jauv, mv baac jienv jiex mbuo jiu-baang naaic Tin-Hungh nyei waac. Sortv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv pien, mbuo yaac mv pien oc. Mbuo mv tipv bieqc, mbuo yaac mv zorqv cuotv oc. Naaic jienv nyei mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaic bun mbuo mangc taux naaic oc, yietc nyungc mbiuv bun mbuo mangc taux gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, se gorngv mbuo mbuoqc nor, zinh ndaangc naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv, zinh ndaangc mbuo zoux zuiz nyei nouh. Mv baac mbuo duqv bungx nqoi, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ih zanc mbuo mbuoqc ninh, mbuo duqv bungx nqoi, mbuo ei ninh, naaic benx nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic gengh maaih hnyouv ngorc taux ninh nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv hnangv gu'nguaaz coqv cuotv seix daaih hopv nyorx oc. Liuz lov zuqc hnoi naaic hopv nyorx nor, gu'nguaaz naaic mv maaih dauh gorngv zuqc heuc ninh hopv nyorx, ninh hiuv duqv zuqc ninh hopv nyei. Ninh hiuv duqv. Liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ngorc taux ninh nyei waac, ngorc taux caux ninh jiu tong, ngorc taux hiuv duqv ninh, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh waac mbuo haih mbuoqc ninh, mbuo haih hiuv duqv ninh za'eix. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc. Yesu Giduc oc, yietc nyungc jienv nyei oc, ninh zoux kuv nyungc zeiv bun mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv haaix dauh mbuo zuqc zuotc oc, Yesu Giduc zoux mbuo nyei nyungc zeiv. Ninh haaix nor zoux oc? Ninh hnamv mbuo, ninh siev ninh nyei maengc. Weic naaiv oc, Ging-Sou njaaux taux gorngv zoux nqox mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv Yesu Giduc hnamv jiu-baang nor. siev ninh nyei maengc. Liuz wuov zanc hnoi ninh gorngv taux zoux auv nyei mienh hnangv nor naaic, mbuo zuqc mbuoqc mbuo nqox. Mbuoqc hnangv nor mbuoqc, hnangv meih mbuo mbuoqc Yesu Giduc nor. E^fe^so Sou da'hmz zaang ninh gorngv duqv mengh gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc. Naaiv naaic benx ninh nyungc mbuo gorngv naaic i dangh daaih dongh norm ziangh hoc liemh zeih nyei aqv. Se gorngv nqox haiz hnangv nor zoux, auv hnangv nor zoux i dauh naaic oc, lomh nzoih jiez gorn hnangv nor nor, meih mbuo ziouc haih laanh mbuoqc laanh. Mbuoqc naaic mv zeiz hungh heic oc, bun mbuo mangc taux naaic. Gengh zuqc yienc daaih bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mbuo Iu-Mienh nyei fingx zinh ndaangc naaic mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Gorngv taux gorngv heuc mbuo mbuoqc laanh mbuoqc laanh mbuoqc mbuo nyei auv oc. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv gorngv Yesu Giduc zoux mbuo nyungc zeiv, siev ninh nyei maengc hnamv mbuo oc. Liuz Yesu zoux nyei nyungc zeiv nyiemc ganh zoux faix nzaaux ninh nyei sai-gorx nyei zaux oc. Mbuo zoux jangc dorn nyei mienh mbuo fungc gorngv haih mbuoqc mienv. Mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc daaih liuz, mbuo hiuv duqv gorngv oc, naaiv dauh mienh naaiv Tin-Hungh longc nyei la'saengx mbungv zoux daaih. Tin-Hungh zorqv yietc dauh m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zoux cuotv sieqv dorn daaih. Ih zanc dorh wuov dauh sieqv dorn daaih bun meih longc jienv, meih benx yietc dauh, benx yietc norm sin. Cingx daaih Ging-Sou ninh gorngv i dauh benx yietc dauh weic zuqc haaix nyungc? Zinh ndaangc naaic daaih benx yietc dauh mienh hnangv. Mv baac Tin-Hungh zorqv ninh nyei la'saengx mbungv zoux daaih benx sieqv dorn daaih tengx ninh. Ih zanc naaiv mbuo dorng jaa naaic benx yietc dauh hnangv aqv, aengx nzuonx loz hnangv Tin-Hungh liuc leiz ziangx norm mi'aqv. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo haih hiuv duqv hnangv nor nor, mbuo haih hoqc taux weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih mbuoqc. Haih mbuoqc naaic haaix nyungc oc? Mbuoqc naaic hnangv nor, mbuoqc naaic mbuo hnamv taux mbuo nyei auv nyei nza'hmien buonc. Mbuo hnamv taux ninh jaaix nyei bun ninh, hnamv taux jienv nyei sic bun ninh. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh hnangv nor zoux oc. Yesu bieqc wuov mingh mv buatc mienh biauv nyiec hnaangx. Ninh mbuo yangh jauv zaux la'hopv gormx fungc aqv. Bieqc taux mienh biauv naaic, ninh mbuo zueiz jienv nyiec hnaangx naaic, ninh mbuo bueic jienv nyiec hnaangx. Se gorngv ninh mbuo mv nzaaux zaux nor, zueiz jiex nyei zaux naaic yiem jienv mienh mba'zorng oc, bueic ninh jienv mienh mba'zorng. Mv baac mingh taux wuov haaix dauh oix longc mengh dauh, haaix dauh oix ceng-hlo, mv maaih haaix dauh oix zaux zaux. Liuz ndaaih zueiz baac diev jienv nyanc aqv. Maaih mienh hnangv nor. Mv baac liuz Yesu buatc ninh mbuo hnangv nor zoux, Yesu jiez sin daaih oc, zorqv wuom daaih tengx ninh mbuo nzaaux zaux, zorqv ninh ndie daaih tengx ninh mbuo sortv. Nyiemc ganh zoux faix biux mengh taux gorngv ninh zoux nyei sic, ninh mbuoqc Zaangc Diex, ninh njiec daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo. Se gorngv doz benx dauh baamh mienh zeix mbuo daaih nyei mienh zungv haih hnangv nor zoux. Maaih haaix nyungc aiv bun mbuo mv haih zoux, ninh heuc mbuo nyei. Ninh heuc taux mbuo laanh mbuoqc laanh. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv mbuoqc Tin-Hungh nor, hungh heic nyei bun mbuo laanh mbuoqc laanh, lengc jeiv yiem mbuo i hmuangv oc. Yiem i hmuangv nyei jauv. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo hnangv nor haih laanh mbuoqc laanh oc. Yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 yiemc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh bun mbuo oc, i hmuangv naaic oc, i hmuangv naaic oix ceix, oix ei Ziouv ceix jaa, oix zuqc maaih laanh mbuoqc laanh weic taaih Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 yiemc gorngv, meih mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Mbuo mbuoqc mbuo nyei auv, mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox naaic, mbuo juangc jienv taaih Tin-Hungh, juangc jienv ceng Tin-Hungh. Weic haaix nyungc? Naaiv jienv nyei oc, naaiv se benx ginv nyei mbuoqc. Ginv nyei mbuoqc naaiv mv zeiz gorngv mienh aapv oc. Mv maaih haaix dauh gorngv, yie zoux nqox, meih zoux nyei auv, meih zuqc mbuoqc yie. Mbuo hnangv nor gorngv naaic, mienh haih gorngv duqv naaic, meih auv mv gengh zien mbuoqc meih. Cuotv liuz auv zieqv duqv ninh mbuoqc Tin-Hungh, liuz ninh ginv mbuoqc meih weic zuqc ninh taaih Tin-Hungh. Fih hnangv nyei oc, zoux nqox mienh yie fungc haih mbuoqc nyei auv, yie zoux m'jangc dorn. Cuotv liuz ninh hiuv duqv ninh mbuoqc Tin-Hungh, ninh muangx Tin-Hungh, ninh hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac, ninh fungc haih mbuoqc ninh auv. Mbuoqc naaic maaih haaix nyungc oc? Naaiv nyungc jienv nyei mbuo mangc taux, mangc muonc deix gorngv taux mbuoqc naaiv joux waac eix leiz. Cuotv liuz yie gorngv taux mbuo mbuoqc da'yietv oc, cuotv liuz auv fai nqox mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo mv haih laanh mbuoqc laanh. Maiv maaih mienh haih aapv duqv mienh mbuoqc, haih heuc haih kuinx duqv haaix dauh mbuoqc doic. Naaiv naaic jienv mbuo sienx Yesu mienh mbuo ganh ginv mbuoqc weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh liuz mbuo ginv mbuoqc doic naaic, weic zuqc mbuo benx taaih Tin-Hungh. Naaiv nyungc jienv bun mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv, zoux auv nyei mienh aah, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu Giduc nor. Se gorngv zoux auv nyei mienh mv mbuoqc Yesu Giduc oc, ninh mbuo mv maaih hnoi haih mbuoqc nqox. Se gorngv nqox nyei mienh mv hnamv Yesu Giduc oc, mv maaih hnoi haih hnamv ninh mbuo auv dongh hnangv Tin-Hungh oix ninh mbuo hnamv nor. Weic naaiv jienv nyei ninh gorngv taux gorngv oc, yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 22 yiemc caux Ko^lo^si Sou da'faam zaang 18 yiemc gorngv taux mbuo, mbuo zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc nqox. Jiez gorn ninh gorngv taux gorngv laanh mbuoqc laanh. Laanh mbuoqc laanh oc, zoux nqox nyei mienh mbuoqc auv, zoux auv mienh mbuoqc nqox. Mv baac liuz ninh aengx gorngv taux ga'ndiev ninh gorngv, mv baac mbuo zoux nqox, zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou heuc zoux auv nyei mienh mbuoqc fai ginv mbuoqc ganh nyei nqox weic ninh mbuo mbuoqc Yesu, kungx mbuoqc Yesu nyei auv hnangv haih ginv mbuoqc nqox. Mv baac zoux haaix nyungc ninh gorngv heuc auv mbuoqc nqox? Weic zuqc naaiv yietc norm jaa yietc nyungc naaic fih hnangv nyei oc. Nyungc-nyungc mbuo buatc Tin-Hungh zeix daaih naaic maaih yietv maaih nyeic nyei. Se gorngv i dauh maaih haaix nyungc ga'naaiv baac maaih i norm m'nqorngv nor maaih sic. Yietc diuh naang maaih i norm m'nqorngv nor ninh mbuo baeng dangx daic mi'aqv. I hmuangv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mv hoqc duqv dauh mbuoqc, mv maaih dauh gorngv oix zeiz nyei, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh nyei. Mv baac se gorngv mbuo zuqc ginv taux nqa'haav laai nor, meih zoux nqox meih gunv ginv aqv, weic zuqc meih ndaam-dorng. Se gorngv mbuo mv maaih nyungc hnyouv nor, ndongc haaix maaih sic baeng jaax oc. Liuz zoux douc aeqv, hnangv naang nor zuqc daic, hnangv jaa nor zuqc daic oc. Naaiv jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo taux naaiv hnangv nor, sienx Yesu nyei mienh naaic, ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc mbuoqc hnangv nor mbuoqc oc. Mbuoqc weic zuqc mbuo hnangv nor, ninh gorngv naaiv Tin-Hungh liepc daaih weic mbuo taaih Tin-Hungh. Naaiv jienv nyei oc, mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, mv dauh mienh naaiv zic duqv yie mbuoqc fai zic duqv yie fai puix duqv fai oc. Mv baac mbuo mbuoqc naaic weic zuqc mbuo ginv oc, weic zuqc mbuo taaih Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv longx nyei nqox nor, mbuo buatc mbuo nyei auv hnangv nor nor, mbuo yaac oix longx nyei sic bun mbuo nyei auv. Mbuo mv oix hnamv taux weic zuqc Yesu hnamv haic mbuo baamh mienh, hnamv haic mbuo jiu-baang mienh siev ninh nyei maengc. Zoux nqox mienh yaac oix siev maengc weic ninh mbuo nyei auv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Sienx Tin-Hungh mienh naaic mv zeiz gorngv laanh mbuoqc laanh hnangv, zoux auv nyei mienh mbuoqc nqox hnangv. Mv baac sienx Yesu nyei mienh mbuo yaac oix zuqc mbuoqc dongh Tin-Hungh liepc daaih nyei hatc maaz. Naaiv mbuo buatc camv nyungc nyei naaiv Ging-Sou, naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo oc, mbuo yiem nyungc-nyungc dorngx mbuo maaih lingc maaih leiz nyei, mbuo zuqc mbuoqc. Yiem naaiv jiu-baang ninh gorngv taux mbuoqc dorh jiu-baang nyei mienh. Goux jiu-baang mienh, Ging-Sou ninh gorngv Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc ninh gorngv goux meih mbuo nyei lingh wuonh nyei mienh, ninh gorngv oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Mv baac goux oc, ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo fai oix zuqc mbuoqc ninh mbuo nyei, weic zuqc bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux, bun ninh mbuo nyei gong oc, maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh. Naaiv yaac tengx duqv haaix nyungc meih mbuo. Ninh gorngv yiem jiu-baang naaiv, yiem nyungc-nyungc oc, maaih nyungc nyei. Se gorngv yiem jiu-baang naaiv, jiu-baang mienh njaaux daaih ei jienv Tin-Hungh waac, meih mbuo zuqc mbuoqc, weic bun dorh jiu-baang mienh hungh heic nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih juqv nyungc oc, maaih juqv nyungc dongh mbuo zuqc mbuoqc oc, dongh Tin-Hungh liepc daaih nyei. Mv baac yietc nyungc naaic bun mbuo mangc taux dongh njaaux mbuo nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux hungh jaa jien fouv oc, mbuo yaac zuqc mbuoqc. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 13 ninh gorngv, weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo zuqc mbuoqc zoux hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei lingc hlo jiex. Heuc mbuo yiem naaiv deic-bung nyei mienh oc, mbuo yaac zuqc mbuoqc hungh jaa. Se gorngv hungh jaa nyei lingc, hungh jaa nyei leiz naaic mv dorngc Tin-Hungh nyei leiz, mv dorngc Tin-Hungh lingc naaic, mbuo zuqc mbuoqc, mbuo zuqc muangx. Maaih ziex nyungc lingc, ziex nyungc leiz naaic, hungh jaa leiz mv baac tengx mbuo oc, heuc niouv cie siepv nyei jauv naaic oc, naaic ninh mbuo tengx jienv mbuo weic zuqc mv oix bun mbuo niouv siepv daaih haih zong zuqc jaax hoic mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo. Mv baac se gorngv haaix zanc hungh jaa lingc dorngc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac. Mv baac se gorngv hungh jaa lingc zuqc nyei, mv zeiz doix-dekc taux Tin-Hungh waac, mbuo zuqc muangx hungh jaa. Mv daan hnangv, Tin-Hungh nyei waac yaac heuc mbuo muangx gox nyei mienh. Corc gauh gox deix mbuo nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv, da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc ninh gorngv, meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Oix zuqc yiem ganh zoux, nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh, weic Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Yiem mbuo nyei fingx zinh ndaangc hungh heic nyei bun mbuo oc. Mbuo buatc gox nyei mienh zueiz jienv ndau oc, mbuo buatc lunx nyei baan dorn fai sieqv fai ni jiex ndau ga'hlen, mbuo buatc ninh mbuo ndoqv jienv ninh mbuo m'nqorngv jiex, tongx nimc zieqv duqv nyei. Ih gitv lungh ndiev naaic ninh mbuo mv gunv taux. Sienx Tin-Hungh mienh mv gunv oc, kaex jienv meih jiex baac ninh mbuo mv gunv taux deix jauv aqv. Weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv taux tongx nimc nyei jauv, mbuoqc nyei jauv. Maaih leiz naaic zorqv gox nyei mienh naaic deix baav ninh mbuo ziangh seix ninh mbuo ziangh duqv ndaauv, Tin-Hungh njaaux ninh mbuo ziex nyungc. Se gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac zuqc nyei, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux nyei, mbuo lunx nyei mienh mv gunv m'jangc sieqv fai muangx ninh mbuo, mbuoqc ninh mbuo gorngv mbuox mbuo. Naaic jienv nyei bun mbuo, weic zuqc pou-tong mienh naaic mv oix mbuoqc, mv oix muangx mienh gorngv mbuox mbuo. Naaiv jienv nyei oc. Mangc taux naaiv yie dorh nyungc waac-fangx bun mbuo mangc taux. Sin zaangc oc, mbuo nyei sin zaangc naaiv hnangv nor. Nyei youz mbuo buatc nyei oc, nyei youz ninh zuqc janx buonv ninh nyei diqc daanx liuz, yiem jaang oc, mbai njiec ndiev doqc mingh. Sin naaic zoux nyungc-nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Se gorngv sin naaic haaix nyungc yaac longx nyei nor, sin zaangc naaic haaix nyungc longx nyei nor, sin muangx m'nqorngv. Nyei buoz haih dongz weic zuqc nyei m'nqorngv gorngv mbuox yie dongz. Nyei nzuih haih gorngv waac weic zuqc nyei m'nqorngv gorngv mbuox yie heuc gorngv waac. Yietc zungv jiez gorn yiem m'nqorngv oc. Mv baac se gorngv mbuo nyei sin mv longx nor, mbuo nyei youz mbuo buatc taux ninh oix gorx mungz daaih fiau ninh hmien oc. Ninh zueiz jienv ninh oix nyaiv ninh hmien, mv baac ninh mv haih dongz. Ninh yaac mv haih heuc yie mbuo, heuc yie mbuo zoux haaix nyungc, weic zuqc ninh m'nqorngv gorngv jienv, mv baac weic zuqc ninh nyei jaang mbungv naaiv, ninh nyei fim mv zoux gong daaih oc. Liuz za'naaic mv haih mbuox ninh, mv longx mi'aqv. Za'naaic zueiz jienv mungz mv haih daaih puotv yietc nyungc, mv haih daaih zoux, yaac mv haih heuc mienh. Fih hnangv nyei oc. Ging-Sou gorngv taux naaic hnangv nor, se gorngv sin wangc siangx, sin naaic ninh muangx m'nqorngv gorngv nyei. Se gorngv mbuo jiu-baang wangc siangx, jiu-baang naaic mbuo muangx Yesu Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv gorngv. Se gorngv i hmuangv naaic wangc siangx nyei mienh nor, zoux auv nyei mienh naaic ninh mbuo muangx dongh ninh mbuo nqox gorngv, tov gorngv daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei jauv. Mv baac se gorngv sin mv wangc siangx nor, fih hnangv nyei mbuo buatc nyei, jiu-baang yaac mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Nor mbuo daaih taux mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh gorngv hnangv nor mbuo haiz nyei lorqc, mv baac bieqc bung normh cuotv bung normh mbuo mv muangx taux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Fih hnangv nyei yiem mbuo biauv baac mbuo nqox gorngv mbuo nyei auv mv muangx. Meih gorngv jienv waac ninh mbuo zungv mv muangx, yaac jiex jauv cuotv mi'aqv oc. Mv hiuv duqv taux weic zuqc sin oc, mv wangc siangx nyei sin, jaa mv wangc siangx nyei jaa oc. Naaic benx yietc nyungc naaic mbuo buatc taux, se gorngv oc auv naaic mv mbuoqc ganh nyei nqox, mv ei jienv oc Tin-Hungh nyei waac zoux, hnangv jiu-baang mv mbuoqc Yesu Giduc nor, mv deix naaiv benx lingh wuonh mv wangc siangx nyei mienh. Lingh wuonh mv wangc siangx mienh ndongc haaix yaac maaih sic yiem maengc, maaih sic yiem jaa nyei jauv. Naaiv mv zuqc mienh gorngv taux oc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor hiuv duqv mi'aqv. Mienh mv zuqc gorngv, Ov, naaic dauh mienh auv gox haaix dauh, dauh mienh nqox gox haaix dauh. Se gorngv ninh mbuo yietv mangc taux naaiv ninh mbuo hiuv duqv nyei. Weic benx mv wangc siangx weic zuqc ninh mbuo mv muangx m'nqorngv gorngv nyei waac. Mv baac se gorngv auv ginv mbuoqc ninh ganh nyei nqox weic taaih Tin-Hungh, taaih ninh ganh nyei nqox. Se gorngv auv ginv mbuoqc nqox naaic taaih Tin-Hungh, taaih ninh ganh nyei nqox, taaih ninh nyei hmuangv doic, taaih jiu-baang, taaih ninh ganh. Ninh se benx nzueic nyei yietc nyungc bun mienh mangc taux, gorngv naaiv se Tin-Hungh njaaux taux weic ninh hnangv nor zoux naaiv ninh taaih Tin-Hungh. Ninh nyei zingh ginx naaic benx nzueic nyei bun taux Tin-Hungh nyei mienh caux dongh hiuv Tin-Hungh mienh yiem ga'hlen. Fih hnangv nyei oc, nqox naaic se gorngv ninh haih hnamv ninh auv nor, haih siev ninh maengc weic ninh auv nor, benx yietc nyungc longx nyei bun Tin-Hungh, bun taux ninh ganh, bun taux ninh hmuangv doic, bun ga'nyiec nyei mienh mangc taux. Naaiv da'yietv mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh oc, benx ei Ziouv ceix jaa nyei. Yiem dorng jaa oc, laanh oix zuqc mbuoqc laanh weic taaih Tin-Hungh nyei jaa. Naaiv se benx ei jienv Ziouv ceix jaa oc. Mv nyungc jaa naaiv ziouc haih maaih, Janx nyei waac gorngv ziouc haih maaih horpc fim dongh eix. Mv daan hnangv, maaih orn-lorqc yiem naaiv baamh gen. Yiem naaiv baamh gen mv baac haaix jaax yiem wuov tin-dorngh nor maaih orn-lorqc nyei. Mv baac se gorngv laanh mv mbuoqc laanh, lengc jeiv yiem jaa nyei jauv oc, ziouc maaih camv nyungc sic cuotv daaih. Mbuo gorngv nzengc oc. Ging-Sou ninh hatc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mouz laanh mienh, mv gunv m'jangc fai m'sieqv fai gunv nqox fai auv fai oc, mouz laanh mienh oix zuqc mbuoqc juqv nyungc jauv. Da'yietv nyungc oc, ninh heuc mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo nyei diex maac. Naaiv jienv nyei oc, mbuoqc gox baanh mienh. Ging-Sou ninh njaaux jienv heuc mbuo oc, mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo, zuqc muangx ninh mbuo. Heuc mbuo fu'jueiv mienh oc, mbuo zuqc tongx ninh mbuo nyei diex maac, oix zuqc mbuoqc mbuo nyei diex maac, muangx ninh mbuo gorngv. Da'yietv nyungc naaic, dongh gox baanh mienh. Da'nyeic nyungc oc, njaaux mbuo nyei mienh. Mv gunv zuqc dongz mienh fai ni fin-saeng nyei mienh, Ging-Sou gorngv heuc mbuoqc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo njaaux Tin-Hungh nyei waac mbuo. Da'faam nyungc oc, mbuo zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo zuqc mbuoqc nqox. Da'feix nyungc oc, mbuo zuqc mbuoqc mbuo nyei gong-ziouv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zoux gong nyei mienh zoux, zuqc muangx mbuo nyei ziouv. Da'hmz nyungc oc, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Da'luoqc nyungc dongh jienv jiex nyungc oc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mv baac biaa nyungc mbuo mbuoqc naaiv oix zuqc mbuoqc duqv horpc. Mbuoqc mbuo nyei diex maac, mbuoqc njaaux mbuo nyei mienh, mbuoqc nqox nyei mienh, mbuoqc zoux ziouv nyei mienh, mbuoqc hungh jaa nyei jien fouv mienh, mv deix biaa nyungc naaiv oc, maiv zuqc maaih yietc nyungc oc. Se gorngv mv deix biaa nyungc naaiv mbuo mbuoqc ninh mbuo oc, haih dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mv zeiz mbuoqc mv deix biaa nyungc. Tin-Hungh naaic mbuo yietc liuz zuqc mbuoqc oc, mv baac mv deix biaa nyungc naaiv se gorngv ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei haih dorngc nor, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyungc zeiv oc. Se gorngv maaih dauh mbuo nyei domh mienh oc, ninh heuc yie gorngv, Ov, dorn aac, meih nzuonx maengx oc, meih maaiz jienv diuv bun yie. Yie gorngv, Tov zuiz daaih, weic zuqc yie mbuoqc Tin-Hungh, weic zuqc meih heuc yie zoux naaic dorngc. Dorngc, mv daan gorngv dorngc Tin-Hungh, dorngc meih, weic zuqc meih heuc yie zoux naaic waaic bun meih. Yie mv haih tengx meih zoux naaic. Naaic mbuo mbuoqc Tin-Hungh oc, naaic mv maaih leiz gorngv mbuo mv muangx mbuo nyei diex maac. Zorqv mbuo diex maac heuc mbuo zoux nyei waaic nyei jauv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh heuc mbuo zoux waaic jauv, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo njaaux nyei mienh, mv gunv fin-saeng fai haaix nyungc fai, ninh mbuo zunh daaih heuc mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac, mbuo mv maaih heuc mienh dongh ninh mbuo zoux dorngc jauv heuc mbuo zoux. Fih hnangv nyei oc, njaaux mbuo nyei mienh fih hnangv, mbuo nyei nqox fih hnangv, mbuo nyei nqox heuc mbuo zoux dorngc. Yie tov meih tor yie dangh mingh wuov ndiev, yie ba'laqc kouv haic, heuc meih tor mingh dangh wuov ndiev zoux waaic nyei sic, dorh tor dangh yie mingh ndiev wuov Sin River. Ndouv zinh dorngx wuov, Janx nyei waac heuc Sin River Casino nor. Tor mingh dangh naaic, tov zuiz oc. Yie oix mbuoqc nyei nqox nyei mv baac naaic tor meih mingh zoux zuiz, yie mv haih tor meih mingh. Yie zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaic mv zeiz gorngv meih mv mbuoqc meih nqox, mv baac meih mbuoqc Tin-Hungh gauh jienv jiex. Naaic jienv nyei bun mbuo gong-ziouv fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo gong-ziouv heuc mbuo zoux nyei, mbuo daaih laengz jienv zoux nyei oc. Mv baac gong-ziouv heuc mbuo zoux dongh doix-dekc Tin-Hungh oc. Mbuo zuqc ginv muangx Tin-Hungh oc. Gong-ziouv heuc mbuo zoux ziex nyungc, ih ginv lungh ndiev naaiv heuc zoux ziex nyungc doix-dekc Tin-Hungh oc. Buoqc zaangc nyei hnoi heuc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo zuqc ginv, maaih ziangh hoc mbuo zuqc ginv taux naaic oc. Mv daan naaiv hnangv oc, heuc mbuo zoux nyei sic maaih ziex nyungc naaic doix-dekc. Zoux dorngc Tin-Hungh nyei gong oc, mbuo zoux nyei jauv, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mv zeiz mbuoqc gong-ziouv. Fih hnangv nyei oc, hungh jaa jien fouv baac zorqv ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei, heuc mbuo mv duqv zunh doz oc, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh zunh doz. Mv baac zorqv hungh jaa heuc mbuo gorngv mingh taux jiex lomc oix zuqc buonv biei dauh fai biei dauh mbopv hnangv oc. Mbuo gengh ei jienv weic zuqc naaic mbuo mbuoqc naaic mv dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv nyei lingc mbuo ei jienv zoux, mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mv baac Tin-Hungh naaic jienv jiex nyungc-nyungc mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Mv baac mv deix juqv nyungc naaiv Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc taux oc. Se gorngv mbuo hnangv nor mbuoqc taux mv deix juqv nyungc, ei jienv Tin-Hungh nyei waac mbuoqc nor, mbuo nyei maengc naaiv mv daan gorngv sung hnangv oc, mbuo nyei maengc za'gengh lamh hnamv lamh kaux dorngx nyei. Mbuo nyei jiu tong nyei jauv naaic doic jiex ziex doic naaic yiem ong, gux, fun, faqv oc. Mv deix doic naaic mbuo buatc ninh mbuo jiu tong daaih dongh Janx Maa^gaa waac gorngv maaih horpc fim dongh eix dongh Tin-Hungh liepc nyei. Se gorngv mbuo mbuoqc oc, se gorngv mbuo mbuoqc haih dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo mbuoqc mv dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc mbuoqc mbuo nyei diex maac, njaaux mbuo nyei, njaaux mbuo nyei mienh, mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei zunh doz mienh, mbuo nyei nqox, mbuo nyei gong-ziouv, mbuo nyei hungh jaa dongh mbuo yiem nyei dorngx. Mv baac se gorngv haih dorngc nor, mbuo zuqc hnangv Gong-Zoh Sou da'5 zaang 29 yiemc nor, yie mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx mienh. Biaa nyungc naaic benx mienh oc, yietc nyungc naaic Tin-Hungh. Mv baac mbuo zuqc mbuoqc ninh mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo haih muangx mienh dorngc nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou da'5 zaang 29 yiemc hnangv naaiv gorngv. Nqa'haav laai joux waac yie gorngv taux ei Ziouv ceix jaa. Ei Ziouv ceix jaa yiem laanh laanh mienh. Jiez gorn oc, yiem laanh hnamv laanh. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux yiem laanh mbuoqc laanh, ziouc haih bun jaa maaih jaax-zinh. Bun mbuo nyei jaa haih maaih jaax-zinh, bun mbuo nyei jaa haih maaih baengh orn, bun mbuo haih maaih orn-lorqc, bun mbuo maaih a'hneiv. Se gorngv mbuo haih yiem Ziouv, ei jienv Ziouv ceix mbuo nyei jaa oc, yiem laanh hnamv laanh, yiem laanh mbuoqc laanh. Zoux auv zoux nqox nyei mienh oix zuqc oc, laanh nyiemc faix bun laanh. Weic haaix nor? Weic mbuo haih taaih Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyiemc faix bun laanh nor, mbuo haih laanh hnamv laanh, laanh haih mbuoqc laanh. Mbuo zuqc zuotc jienv Yesu nyei nyungc zoux. Mbuo haih ceix jaa mv daan gorngv bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei jaa hnangv, mv baac mbuo haih ceix mbuo nyei jaa daaih bun mbuo nyei jaa gauh wuonv. Hnangv yie gorngv nor, jaa duqv longx naaic tengx duqv dauh, tengx duqv mbuo ganh. Yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo hmuangv doic naaic tengx duqv mbuo ganh. Tin-Hungh waac naaic ninh hnangv naaiv gorngv taux mbuox mbuo oc. Tin-Hungh nyei leiz naaic heuc mbuo, yie oix bun mbuo muangx longx deix naaiv oc. Maaih deix mienh gorngv mingh taux jiu-baang naaic kungx haiz mienh gorngv zatv m'sieqv dorn, fai gorngv kungx bouh m'jangc dorn. Maaih deix mienh gorngv kungx bouh, zatv m'jangc dorn, bouh m'sieqv dorn oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, yiem naaiv Tin-Hungh nyei waac, se gorngv haaix dauh zunh Tin-Hungh nyei waac, zunh daaih doix-diuc nyei Tin-Hungh nyei waac oc, yie sienx gorngv Tin-Hungh nyei leiz heuc mbuo laanh mbuoqc laanh, se mv zeiz bouh m'jangc fai zatv m'sieqv. Se mv zeiz, nor mbuo buatc nyei mv zatv m'jangc liuz bouh m'sieqv, mv zeiz hnangv nor. Gengh doix-dangc nyei naaiv naaic mbuo, mbuo mangc taux yaac mv bouh m'jangc, yaac mv zatv m'jangc, yaac mv bouh m'sieqv, yaac mv zatv m'sieqv, weic zuqc i dauh naaic yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih maaih Tin-Hungh fangx zeiv, yiem Tin-Hungh ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic, ninh mbuo naaic fih ndongc nyei yiem Tin-Hungh, ninh mbuo naaic jaaix fih hnangv bun Tin-Hungh. Se gorngv i hmuangv haih zieqv duqv naaiv nor, ninh mbuo lomh nzoih taaih Tin-Hungh, lomh nzoih laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh weic taaih Tin-Hungh oc. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei naaic weic Tin-Hungh. Nor ninh mbuo nyei maengc gengh za'gengh mbuo buatc taux nyungc jaa naaic, mbuo hnamv zaic naaiv seix zaangc. Mv gunv mbuo ndongc haaix gox mbuo haih maaih nyungc jaa, mv gunv mbuo dorng jaa ndongc haaix lauh mbuo haih maaih nyungc jaa. Tin-Hungh heuc nqox hnamv auv, heuc auv mbuoqc nqox naaic tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo dongh dangh hnangv nor zoux naaic tengx duqv mbuo gormx fungc aqv. Naaiv haih cuotv daaih oc, weic zuqc nqox caux auv bun Singx Lingh dorh jienv ninh mbuo, gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc nqox caux auv juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh waac daaih dorh ninh mbuo nyei maengc. Cuotv liuz naaic mv haih oc. Mbuo mangc taux, se gorngv auv kungx oix mbuoqc nqox hnangv, nqox mv hiuv duqv hnamv auv, mv hiuv duqv hoqc mbuoqc nqox, mv hiuv duqv mbuoqc Tin-Hungh oc, naaic baeng daaih mv fih hnangv, mv fih hnangv, mv haih nitv Tin-Hungh fih hnangv. Se gorngv nqox kungx oix nitv Tin-Hungh hnangv, auv mv hnangv nor, mv haih fih hnangv. Naaiv zuqc longc i dauh mienh zoux nyei gong. Jaa naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc taux mbuo niouv cie wuov deix ga'naaiv guinh wuov, yie mv hiuv duqv heuc haaix nyungc ga'naaiv, mv baac m'deix poly, janx nyei waac poly naaic, deix ga'naaiv guinh naaic mbuo buatc nyei oc. Naaic zuqc guinh fih hnangv nyei, mv norm guinh wuov norm maaih guinh nor, ninh mbuo guinh domh dangh nyei oc. Hnangv nor zoux jienv nor se daaih haih mingh. Se gorngv maaih norm guinh yietc bung, maaih norm guinh yietc bung, ninh mbuo doix-dekc jaax ziangx i hmuangv naaic hnangv nor. Se gorngv maaih dauh oix baeng daaih mv bung, maaih dauh oix baeng mingh mv bung nor, jaa maaih jauv nyauv aqv. Mv baac mbuo i hmuangv oc, laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh nyei jaa naaic i dauh baeng yietc bung oc, hungx jienv Yesu Giduc mingh. Se gorngv mbuo juangc jienv oix taaih Tin-Hungh, hungx jienv Yesu Giduc mingh, mbuo nyei jaa naaic mbuo oix duqv dongh mbuo hnamv zaaic nyei jaa. Mbuo mv gunv wuov feix duqv zinh ndaangc yie hiuv duqv naaiv ndaangc, zinh ndaangc yie ei jienv naaiv zoux nor, ih zanc mbuo nyei maengc zungv ganh nyungc nzengc. Yie oix tov mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo nzuonx mingh mbuo hnamv longx deix. Hnamv longx deix taux oc, mv zaih bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo oix goiv ziangh hnangv ih hnoi jiex hnoi diev jienv yiem fai, fai mbuo oix maaih jaa dongh ei jienv Ziouv nyei waac ceix nyei jaa, bun mbuo haih yienc, bun mbuo haih duqv fingv jiex daaih jaa, bun mbuo hnoi-hnoi zorc taux mbuo ganh nyei maengc, hnamv taux gorngv yie mangc gaax haaix nyungc zuqc zorc yie nyei maengc, zorc daaih bun mbuo haih hnamv mbuo nyei auv hnangv Yesu hnamv mbuo nor, siev mbuo nyei maengc. Mbuo zoux auv mienh mbuo mangc gaax yie haaix nor haih zoux haaix nyungc gauh haih mbuoqc nyei nqox hnangv dongh yie mbuoqc Tin-Hungh nor. Se gorngv mbuo i dauh maaih nyungc hnyouv nor, bun mbuo mangc taux yietc nyungc naaic, mv maaih dorngx nzaeng taux haaix nyungc, mv maaih dorngx maaih sic, mv maaih dorngx qiex jiez jauv. Naaiv benx dongh jaa dongh mbuo oix nyei. Zinh ndaangc nor mbuo buatc nyei oc, haaix dauh gorngv naaiv mbuo mv oix nyungc, mouz laanh mienh oix nyei. Oix nyei mienh oix zuqc gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv oc, laanh hnamv laanh. Da'nyeic oc, laanh mbuoqc laanh. Mbuo haih hnangv nor zoux nyei. Se gorngv mbuo zoux jienv deix i nyungc oc, yiem mv norm buoqc zaangc mingh taux deix norm buoqc zaangc mbuo hnamv jienv gorngv, jiex daaih norm buoqc zaangc yie hoqc taux laanh hnamv laanh oc. Yie naaiv mingh yie nyungc-nyungc yie oix zoux, yie oix zoux daaih biux mengh gorngv yie hnamv nyei auv. Nyungc-nyungc yie oix zoux daaih biux mengh yie hnamv nyei nqox. Yie naaiv mingh wuov dorc yie nyungc-nyungc yie zoux daaih oix biux mengh yie mbuoqc nyei auv. Nyungc-nyungc yie zoux daaih yie oix biux mengh yie mbuoqc nyei nqox. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv yiem mbuo zoux nyei sic nor, nor mienh gorngv dorngc deix meih mv baac meih njiec njiec deix duqv mi'aqv. Yie oix hnamv ninh, yie oix mbuoqc ninh, mv gunv ninh dorngc deix se binc aqv. Aav dangh ninh zungv hnamv jiex eix nyei gorngv ninh zoux dorngc zungv hnangv nor, yie daaih tov meih gorngv yie tov zuiz, wuov nzunc hnoi mbuo haih hiuv duqv aengx maaih horpc fim dongh eix. Mv zeiz gorngv baaix faix fiuv sic benx hlo sic oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh meih, meih hnamv yie mbuo, yie mbuo cingx daaih haih laanh hnamv laanh. Meih zoux nyungc zeiv bun yie mbuo mangc taux, yie mbuo cingx daaih haih mbuoqc. Se gorngv yie mbuo mbuoqc meih, yie mbuo cingx daaih haih laanh mbuoqc laanh, weic bun yie mbuo haih taaih meih, Zaangc Diex. Njaaux yie, Zaangc Diex. Njaaux yie hnamv nyei auv hnangv meih hnamv yie nor. Njaaux yie mbuoqc ninh hnangv yie hiuv duqv gorngv Ziouv meih zoux nyei nyungc zeiv, nyiemc ganh zoux faix, meih mbuoqc Zaangc Diex zoux nyei nyungc zeiv, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv hnangv nor zoux nzauh taux auv haih gunv, mv baac zieqv duqv Tin-Hungh nyei auv buatc nqox hnangv nor zoux, ninh mbuo jaa hei gorx, jaa mbuoqc ninh mbuo nqox, jaa muangx ninh mbuo nqox, weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Hnangv nor zoux naaiv nzunc baav gamh nziex nyei, weic zuqc yie mbuo nzauh taux ziex nyungc. Mv baac hnangv nor zoux naaiv se horpc Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei waac bun yie mbuo mv zuqc cai. Zaangc Diex, yie mbuo hnangv nor ei jienv Ziouv waac zoux, Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei Singx Lingh haih tong taux yie mbuo nyei maengc, haih yienc yie mbuo nyei jaa, haih ceix yie mbuo nyei jaa ei jienv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic bun mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv, liuz biux mengh yiem Tin-Hungh bun ninh Dorn Yesu, liuz bun mbuo haih aengx liouc njiec taux mbuo yiem Yesu njiec taux mbuo baamh mienh. Mbuo haih hiuv duqv gorngv hnangv nor haih biux mengh taux deix zungv bun mbuo hmuangv doic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic bun ninh nyei waac bun mbuo. Mbuo oix baaux diuh nqa'haav laai nzung gorngv taux Zaangc Diex ndo haic nyei hnamv, hnangv nor haih biux mengh cuotv yiem gorn yiem Tin-Hungh, liuz mbuo hnangv nor haih aengx nongc daaih yiem mbuo maengc, liuz haih biux mengh taux mbuo hmuangv doic yaac yiem mbuo nyei, mbuo maaih dorng jaa nyei jauv yaac maaih fu'jueiv, mbuo hnangv nor haih hnangv nor liuc leiz taux deix zungv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh da'yietv ninh bun ninh waac mbuo, mbuo haih hiuv duqv, mbuo hnangv nor fih hnangv nyei zoux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. zanc ziouc dingc yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh tengx ndaamv jienv yie nyei zuiz, yie nyei weic haiz yie nyei qiex heuc, zorqv ninh dingc jienv ziepc nzaangc jaax. Weic ninh hnamv mbuo ninh laengz dieh kouv, zoux ziangh zaangc Diex paaiv nyei gong. Weic ninh nyei nziaamv yie duqv ziangh maengc, weic ninh daaih div yie nyei zuiz. Yie maiv haih ceng gan taux haaix nyungc, yie nyei za'eix qaqv cong-mengh, mv baac kungx ceng Yesu Giduc, gorngv ninh daaih caux paanv nangh qaqv. Weic haaix nyungc ninh kouv yie duqv longx, yie maiv mengh baeqc ninh nyei en. Mv baac maaih yietc nyungc yie gengh hiuv, ninh daaih weic bun yie duqv ziangh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zoux nyungc-nyungc kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Weic naaiv tov bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.